Wala kayong fuse? Parang may atak. May atak. Okay lang, proud pa rin sa akin yung parents ko. Barad. Ano. Barad siya pala hatak din pala to. Ang siya. Oo, nakita ko nga. Gago ko. Asa na? Putay na mo, Mark. Di ba pala ako nakarek? Buti na lang. Ginawa na lang lahat nila na yung boost na gano'n. One shot. What? 2 minutes. Check it. Nako. Backtrap. Buti yung ano. Nakaduwa. Wala. Wala. Dinig ba? Malinaw. Dito naman, malabo eh. Portion na ba? Pwede na. Medyo. Ito, dinig. Ang dinig. Yan, tingnan na lang. Okay, base tayo. Set tayo base. Ay, wala pala. Tara na, mahal mo na eh. Mahal mo na eh, hindi natin mahal yan boy, mahal mo na eh. Markman. Kulit ko na. Mahal mo na eh. May dala kayong fuse? Tara, pasok. Ate sa trade. Base tayo. Wala. Tagal na ng loading na yan. Parang Wala. hindi magandang sign yun. Kaya nga. Okay, sounds. Parang hindi Games, magandang sign yun ah. Gago, di pa ako na-attack. Bubagal ng PC nyo, boss. Ay na, nakakabahan ako ah. Yun. Okay na? Ha? Okay na. Hindi na ako MJ. 500 din, mababa pa yun. Ayun, ganun na lang. Ate sa trade. Gano'n kamahal na ng gas ngayon. Diba? Wait, amos, base lang pre, base lang. Rinig ba ako? Base lang. Dinig na. Okay. Mabihin nga kaya, Su. Thank you. Gagan. Base lang po. Sabi lang pag ako na kay boss ha. Wait lang po. Pasok ko siya, PL. Toyang. Sige, banat. Galit na naman siya, Mark. Wait na. Ay. Okay na kayo? Okay na. Tara pink, bora. Lapit agad tayo pamayon. Angat agad pamayon. Gilid na mo yung car park. Tulak pagod tayo. Gilid pa naman yung car park. Pre, linis agad. So tingin likod. Likod. Pre, galing portalan. Balik portalan. Likod pa. Balik po, pinanggalingan. Likod nyo. Balik po. Okay, base. Base po. Recover base pa, pre. Base. Flashing dito, Pobla. Base pa. Sabi lang pag okay na boss ha. Hold lang tayo, base. Lapit sa blue. Lapit Pobla sa blue, pa rin na. lapit. Wala na. Ano na? Okay, lapit lang po sa blue. Lapit lang habang nag-set. Lapit po habang nag-set. Ibahan pa rin, may tao pa rin doon. Lapit po habang nag-set. Lapit agad. O, tara, pasok. Tara, pobla. Oh, balik portalan. Icon.
Tuway kan pre, portalan lang. Dito lang po sa portalan lang. Huwag kayo masyado lumayo. Dito lang po sa portalan pre. Pakal mo na tong tags. Pakal mo na yung tags pre. O, pa-NX taas sila. Tara, angat tayo NX taas. Angat tayo NX taas. Angat tayo NX taas. Sagda po pre. Gito lang po. Angat. Angat pa tayo. Tulak po. NX taas na po. Angat. Bante po taas pre. Bante na taas. Gito lang po taas pre. Pakigil po. Taas. NX taas. Wag ilinis. Sinis. Recover po. Meron palikod nyo galing portalan ha. Yung ano tol, yung barcode oh. Recover lang po. Dito lang po tol. Hold lang po. NX taas po ah. Wait lang po. Okay na tol. Angat tayo dito tol. Pa-skin dito tol. Angat dito. Angat pa rito. Tapos kanan tayo tol. Kakanan. Dito poblasyon na. Okay, baba tayo Pobla boss. Baba Paboracay kuya meron. Okay, baba po ng Pobla. Okay, Pobla lang po. PS. Pobla lang. Oh, tara, pabora. Go na pabora. Go na pabora tol. Pabora push po. Bora carpet pre. Bora carpet po. Kaliwa, makapal kaliwa. Gilid na mayon tol. Gilid pa na mayon. Makapal po kaliwa. Gilid na mayon. Kaliwa po. Gilid na mayon. Kaya left side pa. Gilid pa na mayon. Pakil. Gilid pa. Likod. Yun. Tingin likod. Balik likod. Likod pa. Okay, base. Okay, base po. Wala kayo payad. Sino dito sa atin? Bigla na dito. Ikaw ba yung Kaya na-DC? harap lang base. Nilalang ka. Okay, base. Sabi lang pag-gawa na boss ha. Recover lang base. Rampa miss lang. Okay na sa amin kuya. Okay, base lang pa. Wait ba? Rampa miss lang pa. Wait ba pre? Sa site. Para makapag mamat kayo nasa push natin. Okay na. Tara, blue. Labas tayo, Pobla. Tara, rekta, Pobla. Okay, Pobla po. Okay, pa carpet. Bora carpet po. Gago, sorry. Okay, diretso pa buhangin. Pakil na tong job, pre. Okay, push na po. Bandi na po kayo. Pakil po. In gunner, first target tayo. Likod. Likod na po, yellow bash. Likod, pre. Balik po, likod. Pinanggalingan nyo. Balik po, likod. Tingin likod. Likod pa. Okay, base. Okay, base po. Sino magkasama niya sa ES? Okay, recover lang base. Base. Sabi lang pag-gawa lang kayo, basta. Hold lang tayo, base. Okay na. Okay na. Tara, blue. Labas Pobla. Tara, Pobla po. Sige, ignore yan. Di ko yung pinapabad yan. Pobla po. Tapos kanan tayo, palikod ng simbahan. Pakanan po tayo, palikod simbahan. Pakanan po, palikod simbahan po. Palikod simbahan po. Kanan po, palikod simbahan na, tol. Palikod simbahan na po. Angat na kayo dyan. Maluwag yung road. Napakalawag ng road. Yung road po, pakipasin po yung road. O, likod na lang. Balik pinanggalingan. Likod, balik pinanggalingan. Likod po, balik pinanggalingan. Likod. Okay, base. I can drop you. Huwag na ikaw na. Okay, harap lang base. Bilang paggawa ng tala, base mo. Okay na sa amin. Okay na, tol. Tara, blue. Tara, Pobla na. Nandito Pobla tol, nandito Pobla tol. Kaliwa tol. Okay, pakal po ka left side tol. Pakil po agad. Recover Pobla tayo, Pobla. Likod. Likod po Pobla. Balik Pobla tol. Pakal itong abi oh. Uy. Tagal nyo naman tol. Tara, bora carpet na. Likod. Balik Pobla. Balik Pobla. Balik po Pobla. Okay, pabante. Galing pa overpass pre. Yara pa karatas. Push nyo. Overpass po. Overpass kayo. Diretso. Overpass pa. Gitna. Road. Road pa. Road pa. Galing overpass pa. Kaya pagkita doon. Pagkita pa. Gitna. Road side pa rin. Kaya pa dyan kuya. Base na. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang base. Base. Sabi lang pag okay na boss ha. Laro na yan, no? Okay na? Tara, blue. Pobla. Tulak po agad.
Tulak po agad, galaw agad, bilisan nyo, galaw po agad bago kayo malikuran, galaw po agad bago malikuran. O, tingin na likod, pag-ubos po, tingin na likod na overpass po, tingin na likod overpass. Tingin na likod overpass. Tingin likod overpass, tingin likod. Alam mo, pag gilid pa ng simbahan, left side nyo. Gilid pa ng simbahan, push pa, portalan pa, FPS pa po. Portalan pa, FPS pa, will lang ang shaman, will po. Ipa will lang po ng will pre, will lang po shaman, will lang po. Will reso lang tol. Will reso lang po. Ubus pa to pre, ubus pa. Gilid na pa ng simbahan, likod. Tingin likod, galing gilid, likod nyo. Likod pa, okay, base. Okay, base po. Ano naman, nareso pa ako. Sorry. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Hold lang base. Base, ang sabi lang pag okay na boss, hold lang tayo base. Okay na kayo? Tara, blue, likod ng simbahan tayo, likod ng simbahan, makinig po. Likod ng simbahan, pre, papobla, labas papobla. Labas pobla, please. Labas pobla. Buka, labas pobla, pre. Kaya pakil pobla mismo, tapos power pass, pre. Pobla po, tapos power pass. Kaya pakil po agad. Pakil pa, overpass. Balik na pobla, atras sa pobla, pre. Atras likod tayo simbahan po. Makinig po, likod simbahan. Kaya dito lang po, likod simbahan, bilis. Dito lang po. Unang pinto lang, pre, sa pinto lang. Likod lang po ng simbahan, pinto, pre. Diyan na kayo. Yan lang po. Hold lang dyan, tol. Hold lang dyan. Uy, Eh, asa wait yun lang na po. yung pes. Diyan na kayo, pre. Diyan na kayo, tol. Diyan na kayo. Hold lang ka dyan, pre. Hold lang ka dyan, tol. Wait lang po. Likod daw. Pobla. Likod, pobla. Tingin likod pinanggalingan. Kaya push, pre. Push. Kuha road. Reso lang shaman. Kaya pakil po. Kaya carpet. Diretso tayo, bora carpet. Bora carpet pa. Meron pa, tol. Cerbrex. Bora carpet. Recover pa kita. Atras ulit tayo, pobla. Tara, pobla na po. Pobla po. Reba pagad, pobla, pre. Reba po. Recover pagad, tol. Recover. Recover lang po. Okay na. O, travel tayo, overpass, tol. Kala niya, patasin, Lex. Okay, overpass po. O, tara, kanan, ng Phoenix Stars. Kakanan po, Phoenix Stars. Sige, push po. Kakanan, Phoenix Stars po. Ibante, sige, push po, push. Agad po, pabuka wave. Inyo lahat to, pabuka po wave. Sagad dulo. Inyo lahat to, sagad dulo. Dulo po, okay, push po, wave na, dulo. O, tingin na lang po, likod, pinanggalingan. Balik, likod naman, likod. Balik, likod, tingin, likod. Likod nyo. Kaya pa, okay, base. Automatic. Rap lang base. Okay, base po, hold lang base, pre. Babak na Base ako. lang po. Okay na. Aram, keso. Atra, blue. Likod mo ng simbahan. Ito mo na yellow badge, pre. Likod mo ng simbahan. Ready, katabi nyo na. Okay, pakal na po, tol. Pakal na. Pakal na po, likod simbahan, pre. Pakal na. Gilin na sa pagka, linis. Yeah, will po. Pag hindi na tama, will mo muna, pre. Likod na lang. Galing Portalan Road na lang po. Likod nyo. Likod pa. Road na lang, tol. Roadside pa. Okay, base. Yeah, recover lang, base. Alam mo na, Chris. Base po. Parang kakeso. Base lang. Sabi lang pagkawa na to, hold lang base. Recover lang po. Okay na. Tara, blue. NX taas. Kabila, NX taas po. Tulak pagkat NX taas, pre. Kuha ka rin, mabilisan na. Pre. Kaya pakal pagkat, tol. Pre. Pakal pagkat, tol. Kaya linis. So, tingin na likod, tol. Pinanggalingan. Galing portalan. Tapal pa tayo midpoint. Kaya basta, tol. Midpoint pa. Tapal pa sa road. Tapal sa road pa. Bakay road. Road po. Huwag kayong magtago yan sa bahay. Kanan po. Road lahat. Right pa rin po. Right pa rin po. Pa-right. Yeah, right po. Linis sa right, pre. Ito pa, kaliwa pa. Galing sidewalk, tol. Sidewalk po. Left side nyo. Likod pa. Tingin likod pinanggalingan. Likod pa po. Likod nyo. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, base. Hold lang mo, base mga tol. Base lang. Sabi lang pag okay na kaya lapit tayo sa blue. Lapit po. Tara, pasok. NX taas. Taas, kung saan galing kanina, pre. Angat po.
Angat po, okay, bumalik sa baba, angat po, ready, right click, skill na po agad, skill na. Kaya pakala po, kartos, pre, pakal na, ubos na. Likod na lang po, galing portalan, hindi na po, likod, bagong drink, pre. Likod, balik po, ubos na, likod po. Balik po sa road. Road na lang po, roadside, parod, linis road. Road po, yan lang po, recover lang po, tol, FPS pa. FPS pa, harap nyo, FPS po, sa baba, portalan side, baba po, tol, baba, okay, base. Okay, base po. Mating kartos ha. Okay, recover base, base po. Hold lang mo base, sabi lang pag-awa na mabas ha. Wait lang iba, hold lang mo base. Abap na kaya Su. Kaya pa siya pa base ha, wait natin tol ha, base mo na. Okay, wait lang pa base. Ayun na ba? Lang po, base po. Wait lang po tayo pa shaman namin, pre. Ito lang shaman namin, wait lang. Base lang, Okay na. Tra blue. NX sasagad, angat po agad tayo. Angat po agad, NX angat po agad, angat tol. Pa-intersection po taas ha. Pa-intersection taas po, angat po agad tol, angat agad. Angat po agad, abante na po, malawag kanan tol. Kaya pati takot na yung gitna. Pakil na lang po. Kaya linis po. Likod, tapal tayo, pre. Tapal likod, mga bago reso, pre. Tapal po likod, mga bago reso. Kaya pakil. Hero sa gitna, tol. Ito yung boss atan, tol. Hero sa gitna, intersection mismo. Hero sa gitna, intersection po. Pakil, pre. Pakil, linis po. Dito lang pa kay intersection, pre. Intersection lang pa. Reso lang po. Kahit ka party. Yung AAB, tol. Pakal ako, tol. O recover po. Angat pa kayo, tol. Lagpas ang intersection. Angat pa kayo, tol. Kabilang side lang. Angat pa kayo, tol. Angat pa kayo. Already ating likod na. Balik tapal likod pre intersection. Tapat tayo likod. Likod po intersection. Likod po. Balik po likod. Kaya po siya paportalan. Basag ka pre. Portalan. Tulak pa portalan. Baba na tol. Baba na. Baba na po portalan pre. Mga naresyon na yan. Baba na po. Intersection. Baba. Kaya pakil pa. Road pa. Road po. Road. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Okay, base. Rampa miss lang. Sabi lang ulit pag ako na, lapit tayo sa blue. Lapit po sa blue, lapit. Lapit agad, pasok. Angat mo na, balik sa portalan. Pabalikod ng simbahan, likod ng simbahan. Likod mo ng simbahan, bilis, likod mo na ng simbahan, makalig mo na, likod mo ng simbahan. Likod mo ng simbahan. O, travel tayo portalan, balik portalan, pa-NX asa po. Balik po portalan, pa-NX asa, angat na. Angat po mga pre, angat na. Angat po pa-NX asa, pa-NX asa po. Kaya angat po, tulak po pa-intersection tulo pre. Kaya abante, pa-intersection pa po. Kaya angat, push. Kalawa kanan po, linis po agad, left and right po. Kaya pakil po agad mga shaman, nag-reso mga shaman dyan ha. Pakil po agad ako, nag-reso mga shaman dyan tol. Kaya pakil po agad, yan, dakot na. Kaya pakil po, linis pa, kaliwa na lang po, kaliwa. Left side pa, likod pa. Tingin likod, road pa rin. Sa road pa rin po, roadside pa, makapal pa road. Kaya parod pa rin po. Kaya pa dyan, kuya, base na. Base na. Wala. Saan na kaya Su? Okay, base po. Nadisi ba? Wait lang. Ay, ikaw pa na PL. Sali mo na lang Kaya recover lang mo, base. Ito mo sa Oo nga, titignan mo nga. Base lang po. Wala Sabi pa, lang pag ako na boss. offline pa. Offline pa. Okay na. Ayun na ba? Tara, blue, NX sakit tol, NX angat po tayo, NX tol. Angat tayo tol, pakila to mga may iwan sa kanila, angat tayo pa NX pre. Kaya pa NX po, tulak pa agad tayo, pakipush pa agad. Kaya pakipush pa agad, wait po, sagad hanggang intersection pre. Abante po hanggang intersection, abante po. Kaya angat pa pre, angat pa. Angat pa, tapal tayo likod pre, balik likod. Tapal likod, intersection. Ang galing pa portalan. Harap nyo baba pre, harap nyo. Kaya pakipush pa road. Otras sa intersection, otras ulit, taas tayo. Taas pa ng intersection, taas pa rito, angat pa rito. Angat pa na intersection pre, angat pa kayo na intersection. Angat pa po na intersection pre, angat pa. Angat pa po ng intersection tol. Angat pa, umalis kayo dyan sa box.
Angat pa. Makikinig na lang kayo, tol. O, tapalikod. Nagyeno na. Tapalikod, balik. Balik po intersection, balik po. Diyan lang kayo, tol. Walang tatawid, pre. Yan yung push, walang tatawid. O, tulak na. Abante na, wave na po. Wave na po. Push ulit. Tulak ulit. Yan lang kayo, pre. Tapa lang dyan, ha. Yung tapal pa kanan, pre. Reso lang shaman. Sa right ko. Pakil po. Gitna na lang. Gaya pakil pa po, gitna. Gitna pa. Yung hero sa gitna. Gaya pakil. Gaya pakibos. Ubos. Yung sabi, sige, bumalik ko. Dulo kami, ha. Rampa lang kayo, tapos city light speed, ha. Gaya dulo lang po, tol. Angat lang po ng intersection, pre. Basta po ng intersection. O, gilid pa. Midpoint po sa gilid. Gilid nyo. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover base. Hold lang po base. Sasabi lang pag ako na. Okay, base ang base. Recover lang base. Base. Wala nga lang mag-pin na, DDC ka na. Oo. Sabi lang pag okay na. Okay na? Ano ba? Tara, blue. Angat tayo, tol. Angat po, intersection, pre. Angat agad, NX taas po, pa intersection, pre. Tulak po agad, ha. Tulak agad, mga boss. Tulak po agad, mga pre. Tulak po agad. Eh, pakipush. Takot na. Bante na po, kanan na lang. Angat po sa dulo. Pakikid na lang po, dulo. Dulo na lang, boss. Kaya pakibos po, dulo. O, hitar likod. Tingin likod, galing portalan. Likod po. Recover pa. Recover po, angat lang kayo ng intersection, pre. Taas pa kaya pa dyan, pre. Base na. Sana wala. Okay, base. Okay, base po. Yan, recover lang mo base, mga tol. Recover lang base. Hintahan ng base. Sabi lang ulit pag okay na kayo. Ano ba? Base po. Okay, 3 seconds na. Okay, base. Hold lang po base. Okay na. Lapit sa blue. Lapit. Tara, pasok. NX taas. So, yung sundan yan. NX taas po tayo. Kung saan yung cash area kanina. Kaya angat po ang NX taas, pre. Kaya tulak pa agad sa dulo. Kaya dulo po. Tulak pa agad, dulo, pre. Dulo. Bandi po agad. Kanan na lang, pre. Kanan sa kanan. Pakil po right. Pakil sa right. Recover po. Tingin likod. FPS man po likod. Tol. FPS man po likod. FPS likod. Balik po likod. Kaya tapal, pre. Draw. Cartel sikod. Kaya base. Okay, base po. Inikot pa nila yun. Okay, base. Hold lang base. Ay, lumalabas sila. Base po. Recover lang tayo base, mga tol. Hold lang base. Kaya rampa siya, boss. Lapit kayo dito sa sky blue. Lapit lang, ha. Hindi pa pasok, ha. Hindi. Tara, labas. Padang hari tayo, tol. Kaya pa iskinita ulo tayo, tol. Kaya bante pa tayo. Angat dito sa kanan, tol. Angat sa kanan. Dito po, angat po sa kanan, tol. Dito po, bante po right, tol. Tara, pasok tayo kaliwa pa NX. Pasok kaliwa pa NX, pre. Pasok kaliwa pa NX. Kaya bante po. Taasan lang po ng intersection. Taas intersection na lang po. Taas. Taas na lang, boss. Taas na lang. Pakal po ako taas, pre. Taas intersection na lang po. Taas. Kaya taas po. Pakal po taas. Angat po taas. Kaya panic kill. Pakiluy taas. Pag kayo bumabalik, marami dito. Pero dito, pre. Angat taas. Angat taas, tol. Angat po sa taas, pre. Angat sa taas. Kaya pakil po. Angat sa taas, pre. Kaya pakil. Recover lang po, tol. Dito lang tayo, dulo, tol. Dulo lang. Rebap lang po. O, tara, balik tayo. Intersection. Balik po. Tara mo tayo, Phoenix. Dito sa NX, boss, ha. Phoenix po. NX portalan makapal. Palikod ng simbahan. NX portalan makapal. Palikod simbahan tayo. Tawid na. Diretso na po. Palikod simbahan. Ignore TD. Magigit na yan. Likod simbahan tayo, tol. Baba na po. Likod simbahan po. Hindi dyan. Likod simbahan po. Please. Pobla na po. Likod simbahan na pobla. O, tara, pobla na. Dito na nakatilikod. Pobla na po. Nakatilikod na po. Papobla na po. Angat na po. Papobla. Pakal na po. Pakal na po. Pobla side. Pakal na lang po, popla side po. Pakil po, popla side. Tawid na kayo, tol. Ba't mo babad pa kayo ng portalan, pre? Pinapatawid na kayo, paligod na nga ng simbahan, eh. Okay, base. Okay, base po. Okay, base lang. Kasi na-base mo yun. Recover lang base. Hold lang base. Sabi lang pag okay na, boss, ha. Overin siya. Base lang. Okay na. Hindi nga kasi. Sabi lang pag okay na, ha.
Tara, blue. Likod simbahan po. Makanik po, likod simbahan agad. Likod simbahan. Likod simbahan po. May katabi kayo, Lion TN ha. Yung likod nyo, pre, katabi nyo. O, tara, Pobla na. Pobla. Sakit na po, Pobla road na lang, Pobla road, pre. Gaya pakil pa, Pobla road. Pobla road po. Gaya pakil po. Linis agad. Pobla pa rin po. Gaya lightning bolt ka kami. LB ko na yun. Gaya pandi pa, Pobla. Hatak na rito. Pakil po. Atras sa likod simbahan. Atras po. Sa makaratula lang, pre. Dito na po yung pedestrian. Karatula lang. Dito lang po. Ito lang, may karatula, tol, oh. Okay, dyan lang kayo, tol. Dyan lang po kayo, tol. Hold lang dyan, ha. Okay, wait lang po, dyan lang po, boss, dyan lang, ha. Wait lang po. O, tara, likod simbahan, ha. Tara, tulak tayo, likod simbahan. Baba po, portalan, likod simbahan po. Baba pa, likod simbahan, paportalan. Baba, push up po agad. Pakal po agad, baba, tulak po, baba, pre. Yabanan nyo, road, palikod simbahan, pre. Kanan nyo, saan pumunta, pre? Napalaban ba kayo, Pobla? Sa bisa ko, pati ako, hindi ako nakakabot. Inaharot sila isa dun. Base po. Ay, base ano na po, base nag-juice na po. yun. Hirap lang mo, base. Sabi lang paggawa na kayo, boss, ha. Lapit tayo sa blue. Makinig kayo command, boss. Lapit sa blue. Ano, Kuya Chan, pa-double time ako. Lagi naiiwan. Kailangan ng gunner dito. Tara, pasok. Tara, rekta, likod simbahan. Yan, going Pobla po. Pobla na. Okay, pabora car park tayo. Pasok agad, Bora car park. Pasok agad, Bora car park, pre. Okay, diretso na pabora. Buhangin na, abante na buhangin. Meron na sa likod nyo. Building po. Pakil po. Building side, likod na. Tingin likod. Likod po, pre. Balik. Likod pa. Balik po pinanggalingan. Likod nyo. Okay, base po. DC ka? Gaya base. Base po. Recover lang po. Pabulang base. Sabi lang po pag okay na mga boss. Wait lang po. Okay na kayo? Tara, dilaw tayo. Siargao. Warehouse po. Warehouse car park agad, pre. Warehouse car park po agad. Please. Warehouse car park po. Okay, tawid. Bora car park. Tawid po, pinatubo. Bora car park. Tawid po, pinatubo. Bora car park. Tawid. Angat tayo paruwas. Kaliwa po, paruwas. Diretso ruas. Pasag to lahat, pre. Diretso ruas. Gigwa paruwas. Yung yellow badge paruwas. Angat paruwas. Harap nyo. Gaya pakipush po harap, pre. Harap nyo. Abante harap. Pry harap. Ubus pa yan. Nag-harap. Harap nyo. Pakipush. Okay, road pa. Okay, base. Base po. Okay, recover lang base. Base. Hold lang po, base. Sabi lang pag okay na kayo, boss. Wait lang po. Okay na, base. Tara, dilaw. Warehouse car park, pre. Warehouse car park lang, bilis, makinig muna. Warehouse car park lang po muna, walang lalayo. Warehouse car park lang po muna. Talabas tayo, Roas, pre. Roas. Angat tayo, Roas, mga boss. Roas po. Gaya bandi pa tayo, Roas. Roas po. Abante, Roas, tol. Roas na. Andito na sa Roas, pre. Konti lang yan, tol. Nawat na. Pakil. Roas po. Kabilang carpet, tol. Kabilang carpet. Ay, Roas pa. Meron pa Roas, tol. Gaya lalay mo na, Roas. Meron pa likod nyo. FPS po sa gilid. Gilid po. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang po, base. Hold lang po tayo, base, mga boss, ha. Base. Rampay mission po. Hold lang po. Recover lang po. Okay, wait iba. Okay na. Green. Talabas tayo, BGC. Labas BGC. Okay, labas pa BGC, tol. Gilid tayo ng tali, pre. Pasyargao. Left side po. Okay, Siargao po, ah. Andito Siargao, boss. Pakila ko. Nakaporta lang, meron na. Bale, dito lang po. Hold lang po.
Wait lang po. Tara, go na, paweras, angat na. Abante tayo, boss, abante tayo, angat na. Paweras, kaya abante paweras, pre. Abante weras, boss, abante weras. Kaya po tayo paweras pa. Hinaharang pa to ng toro sa likod, ha. Meron pa likod, buhangin, ha. O carpet ka na pa, likod na, buhangin. Galing Siargao mismo. Balik pa likod, pinanggalingan. Likod pa, weras, buhangin pa po. Buhangin side pa, buhangin pa rin po. Kaya pa dyan, kuya, base na. Base ka na. Panalo pa? Okay, base. Okay, base po. Recover po, base. Basean po. Hold lang po tayo, base, mga boss, ha. Antayin lang base. Okay, sabi lang paggawa na kayo, tol, ha. Okay na. Okay na sa amin yan. Tara, dilaw. Warehouse carpet po agad. Ignore and pre. Warehouse carpet. Sir, balik muna, pre. Warehouse carpet, pre. Okay, warehouse carpet po. Pakal po agad. Diretso tayo, Roas. Angat po agad sa Roas. Angat agad sa Roas, tol. Angat po agad sa Roas. Put po Roas. Flashing Roas. Angat Roas, pre. Angat Roas. Roas po. Roas pa. Road pa, road pa, ay nakata ko. Road pa, road. Road pa, kaya pa road kahit tol. Road side pa rin. Panala pa yan, ano, kuya, base na. Pawala na. Okay, Grabe, base. si Rafaela, nabuhay. Okay, base po. O, tara, lapit tayo, lapit dilaw po. Tara, pasok. Angat agad tayo, warehouse, tol, warehouse. Warehouse carpet po, agad, diretso tayo pa Roas. Tara, Roas, pagad, Roas, makapalito, Roas. Tara, Roas. Yeah, Roas po. Get tulak, Roas, pre. Kaya abante, Roas. Sagad, Roas. Pa, Roas. Kuha pa, pre. Kaliwa, left side na. Kaliwa na, papatay na po kaliwa. Left side na po, pakad na po kaliwa, tol. Left side na lang, papatay na po kaliwa. Hard left. Palip. Left na lang. Okay, base po. Gaya na mo nga yung payads. Yeah, recover lang po, base. Hold lang po tayo, base. Sabi lang pag okay na, lapit ulit tayo, lapit dilaw. Hindi tayo mag-warehouse, ha. Diretso lang po tayo sa taas, ha. O tara, pasok, diretso lang po sa taas, sa iskinita, tol. Diretso lang po rito. Diretso lang po sa iskinita. Angat pa tayo pagitan ng building, pre. Diretso lang po sa taas. Tapos kakanan na pa, Roas, ha. Kanan pa Roas. Parosa. Eh, Parosa pa. Permita side dyan, makapal. Roas po, geto lang po. Permita. Overpass, pre. Overpass banda. Huwag na kayo baba niya ng carpet. Overpass banda pa, pre. Overpass banda, pre. Overpass banda, pre. Gaya pakil po, overpass banda, pre. Gaya pakil po. Linis agad. Gaya rebap pa. Gaya overpass pa. Makapal pa, overpass, pre. Overpass pa. Overpass. Ito lang pa, overpass, pre. Overpass pa, tol. Overpass. Gaya kaliwa pa, road mismo. Gitna na lang po, road. Gitna. Gaya pakil po, gitna. Hawak pa namin, gitna. Gitna pa. Okay, base. Okay, base. Gagi, di ba? Kaya pa ko engineer. Okay. Ayun. Okay, base po. Okay, recover pa tayo, base. Base po. Rampa mish lang base. Rap lang po. Okay na. Tara, dilaw. Angat ulit tayo sa taas, pre. Pagitan ng building. Angat ulit. Tol. Okay, angat po. O, dito lang po pag-angat lang, tol. Baka meron sa likod, eh. Pag-angat lang po. O, tara pa sa'yo, Roas po. Okay, bantay, Roas. Buka. Okay, makapal ka na. Nasa tulay, pre. Kunin nga natin, tulay, pre. Kunin nga natin, tulay, pre. Meron tulay. Kunin nyo nga tulay, pre. Tapos gilid ng bora. Gilid mo ng bora. Carpet na lang. Carpet na lang po. Carpet po. Right pa. Carpet na lang po. Pakanan. Carpet side pa rin po. Carpet pa. Kaya pa dyan, kuya. Base na. Dito pa ko. Panala pa? Hindi na. Okay, Dami ng MH, TS. okay, base po. Tuloy sa akin, Mark. Recover lang mo tayo, base, boss. Base. Hold lang tayo, base. Base po. Okay, wait, iba.
Okay na po lahat. Okay na, base. Dilaw. Warehouse tayo, warehouse, carpet po, warehouse, carpet, makapal. Warehouse, carpet po, makapal. Okay, pakal po, warehouse, carpet, pre. Okay, warehouse, carpet po, okay, pakal po. Warehouse, carpet, pre. Kaliwa pa. Kaliwa na lang po, halikod yung APS, ikot po APS, natapalang palikod. Carpet mismo, pakal po, carpet mismo. Gitna na lang po ng carpet, pakal na lang po, gitna po ng carpet. Carpet na lang po mismo, carpet po. Okay, rebap po, rebap. Panala pa dyan, kuya, base na. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Lapit tayo, dilaw. Lapit lang ha. Lapit po, habang nag-set. Lapit, tara, pasok. Tulak agad, warehouse, tol. Pa-warehouse, tulak agad, pa-warehouse, pre. Okay, push tayo agad, tol. Warehouse, pa-bending machine na sila, parowa side, ha. Okay, parowa side. Parowa side po, angat tayo na rowas, pre. Angat rowas, pa kabila, bilis. Angat rowas, pa kabila, tol. Nadibi ko na, tol. Angat rowas, pa kabila, tol. Okay, pakil. Angat po, rowas, pa kabila, tol. Angat po, rowas, pa kabila. Okay, pakil po. Okay, ubos po. Gilid na ng building. Pag-double time ako, naiiwan na kayo dyan. Kaya banda pa po, kabila pa. Right nyo. Pag-double time ako, kuya. Okay, base. Sayang, naiiwan kayo dun. Dami nyo madadakot. Okay, base lang. Yan tayo base. Hinatay ko kasing hero ya. Teka lang, kuya. Okay, base lang. Tigas pa sa TTM yan, kuya da. Sumatay lang, putang inang lagyan. Nakabur yun. Panala pa kayo yan? Sa ano? Base na. Kami lang tatlo dito. Okay, Base. Midpoint na to. Tara, dilaw. Warehouse, Parehas pa rin carpet. sila. Nandun Balik. Dito lang po sa portalan nurse. Walang gagalaw. Portalan nurse lang po. Dito lang po. Wala mo nang gagalaw. Portalan nurse. Travel tayo. Balik na pa warehouse. Tara, go na pa warehouse. Balik ulit. Portalan nurse lang po. Balik po. Portalan nurse lang, ha. Portalan nurse lang. Trangat na. Go na warehouse. Go na. Warehouse na. Ibandi pa warehouse, pre. Push po warehouse. Push po. Carpet na inyo lahat to. Diretso carpet warehouse. Diretso po. Diretso po. Angat na po. Pakal po. Carpet warehouse. O, likod na. Tingin. Balik pinanggalingan. Likod pa. Likod. Galing Siargao. Balik likod. Okay, base. Okay, base po. Basta pag ganun mga boss, wala mo nang gagala pag pinapabalik kayo. Kaya nyo muna silang mabante lahat. Kaya rap lang base. bawal magpahinga. Okay na. Tara, lapit dilaw. Tara, pasok. Warehouse, carpet po. Walang may iwan sa buhangin. Warehouse, carpet po lahat. Warehouse, carpet. Pakil. Tara, parawas na. Likod. Galing buhangin. Galing buhangin. Bilik. Taas. Meron pa. Mitaas po. Giangat po. Taas. Meron mataas, pre. Merong harap nyo. Sa taas po, merong harap. Babaw na lang, pre. Harap nyo. Okay, base. Ay. Base po. Ay. Recover lang mo, base. Base. Recover lang mo, base. Hold lang ba tayo, base? Base. Rampa mish lang po, base. lang. Okay na, tol. Sky blue po. Tara, tulak tayo labas, pre. Labas tayo, Roas. Okay, bandi pa labas na Roas, ha. Sige, labas Roas po. Okay, tulak road. Rosa mismo. Pakala ko ng hero, pre. Likod, Roas. TD. Likod icon yan, madam. Likod daw icon. Likod daw po icon, pre. Likod galing overpass. Balik po likod galing overpass. Balik likod. Tingin pa likod, pre. Likod nyo. Balik po likod. Kaya pa road. Roadside pa. Ubos pa road, pre. Ubos road, pre. Sarap tayo sky blue. Balik tayo sky blue. Sky blue po. Abanda tayo paroas. Sky blue po, paroas tayo. Okay, sky blue po, paroas. Roas po. Recover tayo Roas, pre. Roas lang. Notorious, pre. Kanan tayo. Labas Roas, tapos kanan. Tol. Labas Roas, tapos kanan po. Pakay mo ng Notorious, pre. O, tingin tayo likod. Likod naman. Tinanggalingan na po. Likod. Meron likod nyo, ha. May likod. Okay, base. Base. Gabi na. Recover lang mo, base. Hold lang mo, base. Base. Sabi lang pag okay na po. Mura pa eh. Pinga nga. Isang po. Okay na, tol. Okay, wait lang, boy. Sabi lang pag okay na. Okay na, boy na. Ay.
Try Sky Blue po, Sky Blue. Sky Blue. Tulak tayo paroas, pre. Tulak paroas. Ito, total overpass. Overpass. So, pakalagay to, pakilpagad ako. Meron mga nasa gilid-gilid niya na. Pakilpagad ako. Meron mga nasa gilid-gilid niya. Gilid na lang po, gilid na ng building, pre. Gilid na po ng building. Gilid na ng building, pre. Gilid ng building. Pakil. Gilid na po ng building. Pakil po. Linis. Magaling paroas po to. Labanan nyo, galing roas. Po. Harap nyo. Galing roas, tol. Pakil po. Reso po. Reso po, guys. Pareso lang po. Pareso kami, tol. Pareso. Dito lang po overpass, tol. Stop po. Recover lang po overpass, pre. Preno. Pa-image po kami, pa-image. Tara nga tayo overpass. Ayaw nga tayo cross, pre. Okay, Siargao Carpac po. And dito, tol, Siargao Carpac tayo. Okay, pabuhangin. Tulak tayo pabuhangin, pre. Balik. Atras mo na Carpac. Atras mo na Carpac, pre. O, tara, go na pabuhangin, tol. Go na pabuhangin. Bangan. Go na po. Pa-construction, pre. Diretso pa construction. Tulak pa construction, pre. Okay, diretso pa construction. Sagad construction, pre. Sagad po construction. Uy, ang dami nyo pa nasa car park. Ay, natakata na po construction, pre. Gilid ng building. Gilid na po ng building. Gilid po ng building side. Okay, building side po. Likod pa. Makapal pa dyan, ha. Tol. Building side. Building side. Pwede magdilaw. Angat tayo doon, tol. Pwede po magdilaw. Angat tayo doon. Diretso lang po pag-angat, tol. Diretso lang po pag-angat pa building side. Diretso lang po pag-angat pa building side. Pag-angat, tol. Pakil-ubos na, tol. Hawak ko pa. Pakil. Pagitan ng building. Ihawak ko pa. Pakil. Ubos to. Linis pag-alinis. So, icon pa. Draw. Okay, base. Ganda pala. Okay, base po. Pati na-scroll mo yung nasa building, Mark. Yeah, rap lang base. Wala akong Base po. Pabulan tayo base, mga boss, ha. Recover lang base. Wait, diba? Isang po. Okay na, ha? Okay, wait lang pa tayo pa si Kuya Joms. Wait lang pa base. Okay, base po. Okay na, trablo tayo. Blue. Diretso tayo, Ross. Pre, labas tayo, Ross. Ay, Pablo, pre. Labas, Pablo, tol. Kuha TD, labas, Pablo, pre. Kuha TD, labas, Pablo, tol. Labas, Pablo. Pakilpagad, pre. Pakilagad. Pakilpagad, Pablo. Road na lang kailangan, tol. Pakil pa, Pablo, tol. Pablo. Naawat kayo, tol. Pablo side. Taas pa, Notorious pa, tol. Notorious pa. Balik blue, pre. Ang dami pa kami, tol. Abante blue. Pabla, polinis agad, tol. Notorious na lang to. Pabla, polinis na Taurus, pre. No, linis po. Okay, palinis, pre. Palinis. Angat po agad. Okay, recover lang po. Dito lang po, Pabla, tol. Pabla lang. Ay, nga keso. Ang carpet siya. Carpet niya tao. Carpet daw, harap niya, pre. Carpet, tol. Siargao. Bora. Carpet, pre. Kabante niya, Bora Carpet. Kabante pa, Bora Carpet. Abante pagad, Bora Carpet. Kabante. Bora Carpet pa. Pakil pa, Bora Carpet. Carpet lang tayo, tol. Carpet lang tayo. O, galing buhangin pa rin. Harap, labas. Harapan niyo, pre. Galing buhangin po. Harapan niyo, tol. Galing buhangin, tol. Galing buhangin po. Gilid ng building makapala. Inahatak po. Gilid ng building, pre. Gilid pa ng building. Sige, naawat po. Gilid ng building, pre. Gilid pa ng building. Naawat yan. Gilid pa ng building, tol. Gilid pa ng building, pre. Gilid ng building. Pakil po. Pakil po. Tangina mo. Matay ako, gaw. Huwag kang tumingit. Pakil po. Pakil. Carpet pa rin po. Carpet lang. Atas sa Pabla. Yan sa base. Pwede kayo po mortal, tol. Kita tayo, Pabla. Pabla agad po. Okay, Pabla lang po. Recover lang tayo, Pabla, boss. Recover lang po, Pabla. Please. Oy, Pabla lang. Huwag na kayo bumabalik dyan. Pabla. Oh, tara, balik na carpet, pre. Balik po, carpet, pre. Sabi niyo pa yung Notorious pa. Okay, pakikil. Okay, Notorious po sa carpet. Linis carpet, pre. Linis po, carpet, tol. Palinis po, carpet. Okay, palinis po. Road, gitna na lang, tol. Gitna na lang po. Pakil po ako gitna, tol. Gitna na lang po, gitna ng carpet. Okay, base. Okay, base po. Ano, sakto. Hold ko na, JM. Okay, harap po, base. Sabi lang pag okay na, boss, ha. Sa City. Okay na, kuya. Tanga na nabusan ako City ron, gago. Tara, Bora. Balik sa kasera, pre. Gilid na mo yun. Kaya nga tayo, tol. Gilid na mo yun, ha. Abante tayo.
Okay, tol, pagilid na main game, pakal tayo tol. Ito sa tulay sila tol. Mayon. Mayon mismo tol, mayon mismo pre, mayon mismo. Pakal po agad, mayon mismo tol, pakal po mayon. Abal tayo carpet, atras po carpet pre, atras na. Likod po, galing Pobla. Sige, naawat pa, galing Pobla, naka-gene pa. Galing Pobla po, pakil, hanggang overpass. Hanggang overpass po, tol. Hanggang overpass po, overpass, push po, overpass, pasag na, road na lang po, nag-reson lang yung mga na. Nag-reson lang yan, tol, pakil po, nag-reson na lang po yan. Pakikil. Sige, pakil po, gitna pa. Pobla side. Pobla pa rin po, boss pa dyan. Base na. Lana, be, sayang po. Okay, base po. Go, Pablo. Okay, base po. Recover base. Sige, be. Laban. Base po. Recover lang po. Sabi lang pag-okay ng mga boss na. Tara, blue. Labas tayo, Pobla. Diretso Pobla. Ignore na yan. Diretso tayo, Pobla, boss. Andito na, eto, patuloy pre. Patuloy pre, tulak tayo pre. Angat tuloy, boss. Angat tuloy. Patuloy. Gago, nakat pala kayo. Okay, base. Sabi kayo, tol. Okay, pa double time po. Yung mga tol, yung mga na-delay, may image sa nurse, pwede nyo i-click, boss, tapos takbo na kayo. Okay, harap na kayo, base. Base sama. Lapit sa blue. Lapit blue. Tara, pasok. Diretso Pobla. Tara, Pobla na. Okay, Pobla po. Bandi Pobla, boss. Bandi Pobla. Okay, tulak Pobla, boss. Tulak Pobla. Tulak pa Pobla. Okay, bandi pa Pobla, tol. Tingin likod, pre. Meron pa likod. Heater po. Galaw naman tayo. Galaw tayo, pre. Galaw tayo. Pwede, makinig ako man. Pwede, gagawin likod nyo. Yung AG pre. Kapalikod galing overpass pre, likod galing overpass. Tingin tayo likod pre, galing overpass. Tingin pa likod galing overpass. Tingin galing overpass. Okay, push pa galing overpass. Overpass pa po, overpass. Kaya bandi pa, kaya pa overpass pre. Push your road. Road overpass na lang po, road overpass. Kaya pakikil po, road overpass po. Kaya pakikil. Kaliwa pa ng tol, nagyeno kaliwa boss, nagyeno kaliwa. Pwede push. Nagyeno ko. Kaya tulak po, pakil. Basag, boss, basag. Kaya barag po. Kaya recover po, atras Pobla, atras na, awat, right click. Atras agad Pobla. Atras po, atras na. Hello, atras na po Pobla, atras na. Patay na. Atras na. Uy, atras na, simpleng tao, nareso ka pre, tol. Simpleng tao, uy. Pakil po. Diyan lang po, Pobla lang. O, tapalikod ulit, likod pre. Tapal. Atras ulit, Pobla na. Pobla lang po. Pobla lang po, ah. Okay, Pobla lang. Wait lang pa, Pobla, boss. Wait lang, Wait lang, wala pa squid. Okay, Pobla lang. O, ready lang po. Tayo likod, galing overpass. Tingin pa likod galing overpass. Ikaya pa road, gitna na lang po mismo. Gitna na lang, Pobla. Gitna Pobla na lang po. Gitna Pobla, pre. Gitna Pobla. Ikaya pa gitna na lang po. Yung kayo na naturo ni Jomstone. Okay, base saya. Okay, last crash. Okay, base. Tubak mo nga ako, Ju. Pwede ba yun? Okay, base lang seconds, Joms. Hindi ako dito kaya, Ju. May Okay, Tara, bora po. Ito pro, tol, sarap yun na. Buhangin lang, no time na tol. Buhangin lang po, no time. Pakal po, buhangin side. Okay, buhangin side po, kaliwa. Nice. 200 pa yun, tang ina yun. Paldo si Jomar.